ʻIa ora na maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, teie mahana ʻāpī tā te Atua i hōroʻa mai ā nō tātou tātaʻitahi, nō te fānaʻo rahi nō ʻō mai iāna ra. E haʻamaitaʻihia te Atua i roto i teie nei fārereiraʻa, nō te tuatāpapa-faʻahou-raʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa faʻahiahia atu ā nō tātou i teie nei poʻipoʻi. Teie poʻipoʻi, fāriʻi mai tātou te taeaʻe Sam, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia nei, tuahine Ana, ʻia maitaʻi ā tō tātou fārereiraʻa, e faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha i te Mauna, e ʻoe iho nei, e tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu atoʻa, mau hoa, e faʻaroʻo tāmau mai nei te faʻanahoraʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻia tauturu mai ā te parau nā te Atua ia tātou, i roto i teie tau tā tātou e ora nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. E hou tātou haere atu ai i niʻa i tā tātou mau tuatāpaparaʻa, e faʻaoti atu vau tō tātou pureraʻa nā mua roa. E pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua i te raʻi ra, i te raʻi teitei, e Iehova. E Atua nō tō mātou Fatu, tō mātou nei Vārua Maitaʻi, tei arataʻi i tō mātou nei ʻāʻau, tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Haʻamaitaʻi mai ʻoe mātou i te taeaʻe Anselme, tae noa atu te taeaʻe Tihoti, e tae noa atu tō mātou nei haʻapaʻo pitopito ia Mauna, te mau rave ʻohipa atoʻa o te pū nei, ʻia haʻamaitaʻi atu ʻoe mātou pāʻatoʻa i niʻa i teie nei mau haʻapurororaʻa e faʻanahohia atu. Tae noa atu i te mau taʻata atoʻa tē tāmau noa ra te faʻaroʻo mai i teie nei mau tuatāpaparaʻa, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi, terā hoʻi ia tumu parau rahi, te parau hoʻi ia nō te Exodo. Parau faʻahiahia nō tātou ʻia tuatāpapa mai te parau a te Atua, e faʻaʻite ra ē, ʻo vai teie Atua ʻo tā tātou e taiʻo nei te parau i te mau mahana atoʻa. E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto hoʻi ia te Exodo i te pene 5, ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 2, e taiʻo atu vau i te reira, e muri aʻe i te reira, haere atu ra ʻo Mōte rāua ʻo ʻAʻarona. ʻUa parau atu ra ia Faraō, Tē nā ʻō mai ra te Atua o ʻĪteraʻera ra, ʻo Iehova, e tuʻu i tāʻu mau taʻata, ʻia haere rātou, e ʻia ʻōroʻa i te ʻōroʻa nāʻu i te mētēpara ra. ʻUa parau mai ra ʻo Faraō, ʻO vai Iehova, ʻa faʻaroʻo atu ai au i tōna reo, ʻa tuʻu atu ai au ia ʻĪteraʻera? ʻAore au i ʻite ia Iehova, e ʻore hoʻi au e tuʻu ia ʻĪteraʻera. ʻIa haʻamaitaʻihia teie nei taiʻoraʻa nā tātou, e teie poʻipoʻi, e ani ia vau i tō tātou taeaʻe, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoia, tō tātou taeaʻe Tihoti, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai inanahi ra. E te mea tā tātou i tuatāpapa mai nei inanahi nei, ʻoia hoʻi teie parau nō Mōte, Mōte, e nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻo tā tātou i faʻaroʻo ē, e faʻafifihia ra, e faʻafifihia ra paʻi tō rātou oraraʻa, e faʻafifihia ra tō rātou oraraʻa, i roto ia teie nei faʻatītīraʻahia te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e te faʻarahiraʻahia atu tā rātou mau hopoiʻa, e te amuamu ra ia, te amuamu ra ia te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ia Mōte, e ia ʻAʻarona, te mau fifi tā rātou e fārerei ra. Tā tātou i ʻite ra inanahi ra, ʻoia hoʻi te tātara atoʻa ra te Atua, te hōʻē parau ē, tē vai ra te hōʻē fā tāna e hōroʻa ra i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi, te faufaʻa ia e roaʻa ia rātou ia, e teie ia fenua Tanaana, teie nei fenua tāna i faʻaineine, e ʻo tāna atoʻa i tapu atu ia Aperahama, ʻia roaʻa ia rātou, e ʻia parahi rātou i roto i terā fenua ʻāpī. Terā ia manaʻo nō tā tātou tumu parau inanahi nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Tihoti, haere ā tātou i mua. E taeaʻe Anselme, tā tātou tumu parau teie poʻipoʻi, teie ia parau ē, te ʻutu, ʻutu vaha, peritome ʻore hia. Mea faufaʻa roa teie mau parau ʻia ʻite e tātou te tātara mau o teie mau parau. Nō reira, tei roto ia tā tātou taiʻoraʻa i te Exodo i te pene 6, ʻīrava 9, e tae noa atu i te 13. Tē nā ʻō ra paʻi ē, te uiraʻa, hou tātou taiʻo atu ai teie ʻīrava tā Anselme. E aha paʻi te ʻohipa i tupu i muri mai, nō niʻa i teie ʻāʻamu, i te taime i paruparu ai, ʻaore rā i fifi ai, i roto i te oraraʻa o teie nūnaʻa. Tā Anselme, e taiʻo mai tātou teie nei ʻīrava? ʻOia, ʻoia, te Exodo i te pene 6, mai te ʻīrava 9 mai. Hou rā tātou taiʻo atu ai, e ʻite ra tātou i te mau taime fifi paʻi. E haere ai ʻo Mōte rāua ʻAarona e fārerei iā Faraō, nō te tuʻuraʻa mai nūnaʻa ʻĪteraʻera i haere i roto i te mētēpara, i roto i tā rātou mau haʻamoriraʻa, ʻua pātoʻi ʻo Faraō i te reira, mai tā tātou i ʻite i maʻiri aʻe nei ra, ananahi nei. Nō reira, i roto i te reira mau pātoʻiraʻa, tā Mōte i fārerei, tē ʻite atoʻa ra tātou, ʻaita atoʻa te nūnaʻa i māuruuru faʻahou iā Mōte, ʻua haere mai hoʻi Mōte, parau i te nūnaʻa ē, ʻua tae mai te taime faʻaoraraʻa e haʻamaitaʻi atu e ʻiriti ʻo te rāpae, ʻaita rā i tupu i te taime mātāmua, ʻua pātoʻi ʻo Faraō, e tupu te hepohepo. I roto atoʻa i te reira taime, e horuhoru atoʻa ia te ʻāʻau Mōte mā te pāpū ʻore atoʻa, e pāhono mai ānei, tei pīhaʻi iho ānei te Atua, ʻua ʻite rā tātou i roto i te pene 6 tā tātou i hiʻo mai ananahi nei. E rave rahi taime, tō te Atua faʻahaʻamanaʻoraʻa iā Mōte, ʻo vau, ʻo Iehova tō ʻoutou Atua, e te haere mai e faʻaora ia ʻoutou. E nō reira, ʻia tae noa mai tātou i te taime nei, i roto i te ʻīrava 9, tā tātou e taiʻo mai, mai te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, ʻua nā reira hoʻi Mōte i te parauraʻa atu i te tamariʻi a ʻĪteraʻera ra. Nō te taiā ra o te ʻāʻau, e te ʻati rahi i te ʻohipa, ʻaore aʻera rātou i faʻaroʻo mai iā Mōte. ʻUa haere faʻahou ā Mōte e fārerei i te nūnaʻa, e faʻaitoito faʻahou ā i te mau parau fafau tā te Atua e hōroʻa mai. Terā rā, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, nō te taiā ra o tō rātou ʻāʻau, ʻoia hoʻi te ʻāʻau o te nūnaʻa, hepohepo, peʻapeʻa roa rātou. ʻUa fafauhia mai rātou i te taime mātāmua e faʻaorahia rātou, e haerehia e parau iā Faraō, faʻateimaha-roa-hia mai. E haʻamanaʻo tātou i te mea, te parau ra mea, ʻua tuʻu atu ʻoutou te ʻoʻe i roto i te rima o Faraō, nō te tāʻiri faʻahou mai ia mātou. Nō reira ia teie taiā tō te ʻāʻau o te ʻāti ʻĪteraʻera. E te ʻati rahi i te ʻohipa, ʻaore aʻera rātou i faʻaroʻo mai iā Mōte. ʻAita te mau nūnaʻa e faʻaroʻo faʻahou, haʻamata rātou i te turituri faʻahou. I roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻua parau maira Iehova iā Mōte, nā ʻō maira: ʻA haere, ʻa parau atu i te ariʻi o ʻAifiti ra, iā Faraō, e tuʻu ā ʻoia i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻia haere na, e vaiiho i tōna fenua. Te faʻaue faʻahou mai nei a te Atua iā Mōte, haere ā, teie, e ʻite atoʻa ia tātou, e riro e māramarama riʻi atoʻa ia tātou, nō te aha atoʻa te huru feʻaʻa atoʻa paha nō Mōte, ʻia hoʻi faʻahou i mua iā Faraō. E tē parau ra atu i te ʻīrava 12, ʻua parau atu ra Mōte i mua i te aro o Iehova, nā ʻō atu ra: Inaha hoʻi te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻaita i faʻaroʻo mai iāʻu. E aha hoʻi ʻo Faraō e faʻaroʻo mai ai iāʻu? E ʻere hoʻi tōʻu i te reo e matara maitaʻi ʻia parau ra. Terā ia te manaʻo e haere mai i niʻa i te tumu parau nō teie mahana nei, i tā ʻoe e faʻahiti mai ra, te utu peritome ʻorehia, te utu vaha peritome ʻorehia. Mai te mea ra, ʻaita terā, ʻaita te manaʻo o Mōte i matara, e tē taiā nei ā ʻoia i teie taime nei, tē haere faʻahou ā e fārerei iā Faraō nō te amuamu a te nūnaʻa i niʻa iā Mōte. Teie, e haʻapiʻiraʻa paʻi, ʻaore rā, e hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana nei. ʻIa faʻatae mai paʻi te Atua te tahi parau ia tātou, ʻia ravehia te reira. ʻAita ānei tātou e faʻaroʻo ʻore atoʻa ra, ʻaore rā, e tapitapi atoʻa ra, e parau tā te Atua e faʻaue mai ia tātou. ʻOre atu ai tātou e haʻapaʻo i te reira, ʻore atu ai te reira e tupu. E tē vai ra terā manaʻo feʻaʻa i roto ia tātou, te nūnaʻa nei, mai iā Mōte atoʻa. ʻIa hiʻo mai rā tātou, ʻia rave anaʻe tātou te hiʻoraʻa o Ietu. ʻAita Ietu i tapitapi noa aʻe, ʻaita ʻoia e feʻaʻa noa aʻe. ʻIte noa atu ā ʻoia, e ʻua hoʻohia ʻoia e Iuta, te taime e haʻapaʻo ai rātou i te ʻōroʻa a te Fatu. Muri aʻe i te reira, ʻua haere atu rātou i roto i te ʻō i Tetemane, e te reira taime, e teimaha i niʻa iho ia Ietu, ʻaita rā Ietu i faʻaruʻe noa aʻe tōna tiʻaturiraʻa, i roto i te ʻohipa tā tōna metua i tono mai iāna. E tē tāparu ra Ietu i te hōʻē taime, e taʻu metua, e taʻu metua, ʻia tiʻa iā ʻoe, ʻia faʻaātea ʻē atu i teie nei ʻāuʻa. ʻEiaha rā tōʻu hinaʻaro ʻia tupu, tō ʻoe rā hinaʻaro e tōʻu metua. Nō reira, e ʻite atoʻa ra tātou terā manaʻo, e tū tāperepere paha, mea ʻāreʻa rā ʻo Ietu ʻua mau pāpū, ʻaita paʻi ʻoia e faʻaea. ʻUa haere roa ʻoia i mua, e toru taime tōna tāparuraʻa, e muri mai, ʻua tiʻa ʻoia, ʻua haere mai, tē tiʻi mai ra ʻoia i Iuta. Tā tātou ia, tāʻu paʻi ia hiʻoraʻa e tāpeʻa mai ra nō tātou. E riro tātou te tapitapi atoʻa, te feʻaʻa atoʻa, mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera, mai iā Mōte atoʻa, ʻāreʻa rā ʻia haʻamanaʻo maitaʻi tātou, tei pihaʻi iho noa te Atua iā tātou i te mau taime atoʻa, e nāna e faʻaoti te parau o tō tātou haereʻa, nāna e faʻaoti te parau o teie nei ao. Mau pāpū anaʻe e tae i te hopeʻa, ʻia ʻore tō tātou mau terono ʻia riro ia vetahi ʻē. Nā roto rā i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, ʻeiaha tō tātou iho pūai, tō tātou ʻaravihi, nā te Atua e tauturu mai. Te tahi manaʻo, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, Sam. Taeaʻe Tioti, tē nā ʻō ra paʻi ʻo vai ia tē ʻore e fārerei, tē fārerei teie mau taime hepohepo ānei, ʻinoʻino ānei, māuruuru ʻore ānei. ʻO vai ia paʻi ia tātou teie mahana, ʻaita atoʻa ānei tātou e nā reira atoʻa ra, ʻaore rā, ʻaita ānei tātou e māuruuru ra i te Atua, te ʻohipa tā tātou, ʻaore pāhonohia mai. E aha paʻi te manaʻo nō tātou, ʻia hiʻo anaʻe tātou i teie nei mau ʻāʻamu, mai tō Iopa nei, mai tō ʻAtafa nei, e te faʻahiʻoraʻa mai tātou i teie mahana. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, e taeaʻe Tioti? Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, tē faʻaroʻo mai ra tātou. E. Teie nei, i roto i teie nei tuhaʻa parau nā tātou i ʻite ra i teie nei taime, tē vai ra, tē vai ra ia te faufaʻa, e vai ra te hōʻē ʻōpuaraʻa tā te Atua. ʻIte pāpū tātou ē, e ʻere noa te autā tā te Atua e faʻaroʻo ra i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, tē ʻite atoʻa ra tātou ē, e faʻanahoraʻa ʻohipa tā te Atua i muri mai. Nehenehe noa tā te Atua e tātara ʻoiʻoi noa mai te tamariʻi ʻĪteraʻera mai roto mai te mana o te rima o Farao. E mana rahi pūai tō te Atua. E faʻanahoraʻa ʻohipa rā tā te Atua e hinaʻaro e faʻaʻite i te nūnaʻa ē, tē vai ra te hōʻē Atua. Tē vai ra te Atua mana hope, hōʻē anaʻe Atua, ʻaore atu. Teie te mau ʻōpuaraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia haere te mau nūnaʻa, te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, i roto i te mau faʻanahoraʻa, ʻia māramarama ai rātou ē, e Atua mana hope teie e tē piʻi mai ra ia rātou. E ʻere nā Mōte, e ʻere nā ʻĀrona. E ʻia nehenehe rātou i ʻite ē, ʻia amuamu ʻoutou ia ʻĀrona ra, ia Mōte ra, tē amuamu ra ʻoutou i te Atua ʻo tei tono ia rāua. Teie te faʻanahoraʻa tā tātou e ʻite ra i ʻō nei ē, ʻia pāpū, ʻia pāpū i te nūnaʻa ʻĪteraʻera ē, e Atua mana hope teie ʻo tei piʻi ra ia rātou, e tē tātara mai ia rātou mai roto mai te haʻatītīraʻa ʻAtaia. ʻA piti, ʻia nehenehe atoʻa ʻo ʻĀrona e ʻo Mōte, ʻia faʻaineine atoʻa e rāua i te ʻiteraʻa i te mau ʻohipa, te mau mana, te mana o te Atua i roto i te mau temeio, i roto i te mau ʻohipa tā te Atua e faʻaʻite i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e te nūnaʻa ʻAifiti, ʻia pāpū rātou ē, e Atua mana hope teie. ʻOia tē arataʻi rātou i roto i teie nei fenua, tāna i faʻaineine ātea mai. E ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia niu tō rātou faʻaroʻo i roto i te taime e tātara ai te Atua ia rātou. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Tioti, haere tātou i mua, taeaʻe Anselme, tē haʻapāpū atoʻa ra te Atua i tōna mau taʻata ē, tei pīhaʻi iho ʻoia ia rātou, te mau taime māuiui, te mau taime hepohepo. Tē nā ʻō ra hoʻi i roto i tā tātou ʻīrava Isaia 41, ʻīrava 13, e taiʻo atu vau teie ʻīrava. ʻO vau tō ʻoutou Atua ra ʻo Iehova, tē mau ia ʻoe i te rima ʻatau ra. I te rima ʻatau ra, ʻo tē parau atu ia ʻoe, ʻeiaha e mataʻu, ʻo vau hoʻi tō ʻoe tauturu. E i roto i te Mataio 28, ʻīrava 20, tē nā ʻō ra hoʻi ē, tē piʻi iho atoʻa iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. E aha te manaʻo faʻaitoito nō tātou i teie nei poʻipoʻi? E taeaʻe Sam. Tātou, ʻia au hoʻi ia te parau nō te tamariʻi ʻĪteraʻera i ʻAifiti ia, mai tā tātou e hiʻo aʻe nei, i te mahana i maʻiri aʻe nei, ʻua haere mai Mōte nō te fafauraʻa ia rātou, te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻua oti tō ʻoutou taime e tē faʻaora ra te Atua ia ʻoutou. ʻAita rā paʻi i tupu i te reira ra aroha taime. E ʻua haere atoʻa Mōte e fārerei ia Faraō, e riʻi ʻo Faraō i te pātoʻiraʻa mai, faʻaʻetaʻetaraʻa mai tāna mau faʻanahoraʻa. E tupu hoʻi te manaʻonaʻo, e tupu hoʻi ia te manaʻo feʻaʻa, e haere mai ʻoe parau nō faʻaoraraʻa, e ʻaita rā hoʻi e faʻaora. E mai tā tātou rā i te mea i roto i te Exodo i te pene 6, ʻua hōroʻa mai te Atua i te parau ia Mōte, i teie rā taime, ʻia haere ʻoe e fārerei ia Faraō, e tupu ai te mea tāʻu e parau atu ia ʻoe, e faʻaora ai vau ia ʻoutou. E ʻere atoʻa roto i te faʻanahoraʻa ʻōhie, i te reira poʻipoʻi aʻe ʻua haere rātou. Mea, te vāhi rā tā te Atua, tā tātou i tāpeʻa mai ra i roto i terā pene 6, e rave rahi taime, tō te ʻīrava parau ra ē, ʻo vau ʻo Iehova. E rave rahi taime faʻahitiraʻa, e te taime te parau ra, ʻo vau ʻo Iehova tō ʻoutou Atua, ʻo tē faʻaora mai ia ʻoutou. E te parau fafau atoʻa i hōroʻahia ia Aperahama, ia Itaata, ia Iatopa. ʻUa faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai te Atua i te reira mau parau atoʻa ia ʻĪteraʻera, e parau fafau te reira tā i hōroʻa. ʻA 400 matahiti i maʻiri aʻe nei, teie taime e rave pūai vau, e rave vau i teie faʻaoraraʻa. Teie nei, e aha paʻi te hiʻoraʻa nō tātou, e te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei? Tē hōroʻa mai ra ʻoe terā ʻīrava i roto i te Itaia i te 41, i te ʻīrava 13. ʻĪrava 13, e tē nā ʻō ra, ʻo vau hoʻi tō Atua ra ʻo Iehova, ʻo tē mau ia ʻoe i tō rima ʻatau ra, ʻo tē parau atu ia ʻoe ē, ʻeiaha e mataʻu, ʻo vau hoʻi tō ʻoe tauturu. Teie nei, te tahi parau fafau, ʻua tae mai ai te uʻi o Itaia. E ʻite tātou atoʻa te parau nō, i roto i te anotau ia Itaia, ʻo nō ʻĪteraʻera ia te parau nei, tē faʻaarahia ra ʻo Itaia, ʻia hoʻi mai ʻoia i te Atua, ʻia vaiiho i terā oraraʻa haʻamoriraʻa ʻītoro, ʻia hoʻi mai ra te Atua, e mā te faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai te Atua, ʻo vau hoʻi tō Atua ra ʻo Iehova. Nō te mea tē ora ra te nūnaʻa i roto i te manaʻo hepohepo, te manaʻo pāpū ʻore. Teie nei, e aha paʻi te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, tei roto tātou i te matahiti 2025. ʻA 2000, e hiʻo nei tātou, ʻua 3000 matahiti i teie nei, teie mau parau i te pāpaʻiraʻahia. E riro ānei mea faufaʻa nō tāua i teie mahana, nō tātou e faʻaroʻo mai ra? Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te faufaʻa ʻāpī, ʻia. E roto paʻi te tahi manaʻo e nehenehe e tupu atoʻa i teie mahana nei. Tē nā ʻō ra, roto i te Petero 2, Petero 2, te pene 3, e taiʻo mai au nā roto te ʻīrava 4. Petero 2, pene 3, ʻīrava 4. E aha te manaʻo e nehenehe e roaʻa ra i roto i te taʻata i teie mahana nei? E te parauraʻa mai ē, tei hea te haereʻa mai nōna i parauhia ra? Tē vai noa nei ā hoʻi te mau mea atoʻa mai te taʻotoraʻa mai ā o te feiā metua ra, mai te hāmaniraʻa mai ā i te mātāmua ra. Te manaʻo o te taʻata i teie mahana nei, te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E haʻamanaʻo vau i te taime e tomo mai i roto i te ʻĒtārētia, ʻa 50 matahiti i teie nei, maʻiri aʻe nei. Te parau poro a te ʻĒtārētia, ʻa peʻe nā muri iho i te mau poro mitionare i terā mau taime, terā hoʻi te parau rahi roa, e hoʻi mai Ietu, tē hoʻi mai ra Ietu, tē hoʻi mai ra Ietu, tae roa mai ai i teie mahana nei, te parau faʻahou, te poro noa nei a tātou te parau, e hoʻi mai Ietu. E tē nā ʻō ra paʻi teie manaʻo, tei pāpaʻihia i te anotau ia Petero, tē nā ʻō ra te taʻata, tei hea te haereʻa mai nōna i parauhia mai ra? Tē vai noa nei ā hoʻi te mau mea atoʻa mai te taʻotoraʻa mai ā o te feiā metua ra. ʻAita i taui, tae roa mai i teie mahana, ʻa 50 matahiti i te mahana, tōʻu ʻiteraʻa, e faʻaroʻoraʻa i te parau, tē parau-noa-hia nei ā. Mai te tahi rā vāhi i tāpeʻa mai te tuahine Ana, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i te tahua natirara, tō te YouTube, e ʻere atu ra te ʻĒtārētia mahana hitu anaʻe teie e tiʻaoro nei e hoʻi mai Ietu. ʻUa rahi te mau taʻata e poro atoʻa ra i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō reira, e aha tātou e feaʻa, te parau tā te Atua i fafau i terā ra tau ia ʻĪteraʻera. E tae mai te perofeta Itaia, ia Ieremia atoʻa, e rau atu te mau perofeta, ʻua faʻaarahia mai e hoʻi mai Ietu. E ʻia hoʻi na mai tātou i te Petero 2, te pene 3, Petero 2, pene 3 i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻaore te Fatu i faʻaroaroa i tāna i parau mai ra, mai tā te tahi pae i parau ra ē, e faʻaroaroa. E faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna ia tātou. ʻAita roa e hinaʻaro ʻia pohe atu te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. E tae mai rā te mahana o te Fatu, mai te ʻeiā i te ruʻi ra, e peʻe atu ai teie nei raʻi, ma te haruru rahi, e mou hoʻi te mau mea riʻi tumu i te veʻaveʻa rahi, e te fenua hoʻi, e te mau ʻohipa i niʻa iho, e pau ia i te auahi. Te faʻaararaʻa, maori rā, ʻeiaha tātou e tapitapi, e faʻaroʻo i te parau nā te Atua, e faʻaʻoromaʻi rahi rā tō te Atua ia tātou nei. ʻIa nehenehe, te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe te rahiraʻa, te taʻata atoʻa, ʻaita te taʻatoʻaraʻa o te paraneta, te taʻata e vai nei, e hoʻi ra ānei i te Atua, ʻua maitaʻi ia. ʻĀreʻa rā, ʻua ʻite tātou, mai te anotau ia ʻĪteraʻera. Tē faʻaara ra ʻo Mōte i te nūnaʻa, ʻia ʻiritihia rāpae. ʻUa faʻaara ʻoia ia Faraō, ʻaita rā ʻo Faraō i tātarahapa, ʻaita ʻōna i fāriʻi, e te niʻa i terā uiraʻa tāna, ʻo vai hoʻi ʻo Iehova. E huru, haʻafaufaʻa ʻore rā, i niʻa iho terā topa reo tō Faraō, e haʻafaufaʻa ʻore rā ʻoia te parau nō Iehova, te Atua mana hope, tē hāmani i te raʻi i te fenua nei. Teie mahana te uiraʻa nō tātou, nō tātou i teie mahana nei. ʻAita ānei tātou i roto atoʻa i te reira feruriraʻa, ʻaita ānei tātou i roto atoʻa i terā manaʻo, ʻaita te parau nō te Atua, e parau-noa-hia ana, ʻa tau, ʻa tau, e aha, ʻaita hōʻē ʻohipa e taui ra. Mau hoa here, tē taui ra te tau, tē taui ra te ʻohipa, e tē ʻite ra tātou te mau parau tohu atoʻa i tohuhia mai, mai roto mai te mau perofeta o te Faufaʻa Tahito, tē ʻitehia ra teie mahana i te tupuraʻa. E nō reira, e hoʻi mai ā vau tōʻu manaʻo, te mau ʻaivānaʻa i teie mahana nei, te mau taʻata rāpae, tāʻu ʻite i te faʻaroʻo ʻĒtārētia mahana hitu, e rave rahi te faʻahiti ra, tē huru ʻē nei tō tātou ao, tē ʻuʻuru nei tō tātou nei ao i te māuiui rahi, te parau nō te tamaʻi, terā fenua e terā fenua, terā pātireia e terā pātireia, e te tahi mau ʻaroraʻa, i roto iho i te nūnaʻa hōʻē. E tē faʻaʻite ra te parau tohu a Taniera ē, ʻia tae mai i niʻa i te tapuaʻe ʻāvae, e ʻaraea te tahi pae, e ʻāuri te tahi pae, e riro rātou i te ʻānoʻi noa, e ʻaita rā e hōʻē faʻahou. E ʻaita teie nei ao e haere faʻahou, i roto i te rāveʻa a te taʻata nei, e ʻaita ʻōna e haere faʻahou mai te maitaʻi, e haere atu rā ʻōna i te fifi ra. ʻAita atu te parau fafau, te parau atoʻa ra Taniera te pene 2, ʻia tae mai ra, e ʻitehia mai te hōʻē ʻōfaʻi, te tiʻaʻiaraʻa mai, ʻaita e rima i te taora i te reira, e haere mai ʻōna e vāvāhi pauroa i te mau mea o teie nei ao, e tupu mai rā teie pātireia tā te Atua e faʻataʻa. E ʻere tā te rima taʻata e faʻanaho, e ʻere roa atu nā te mana o te taʻata e arataʻi i te reira pātireia, te reira rā, e vai ʻoia e a muri noa atu. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa ra, nō ʻEtoto, nō ʻĪteraʻera i tahito ra, mai te huru ra o te oraraʻa, te huru ra o te faʻanahoraʻa e ʻitehia ra i roto i tō rātou haereʻa. Parau mau, ʻo Mōte atoʻa, te feaʻa atoʻa ra ʻo Mōte, nō te mea ʻaita paʻi i tupu atu ra. E ʻo tāua i teie mahana, tātou i teie mahana nei. Nō te mea nei, ʻaita teie parau tohu e ʻitehia ra, ʻaore e māramaramahia ra, haʻafaufaʻa ʻore ia tātou parau nā te Atua, e ʻeiaha roa atu. E taime rā teie, tāʻu e ʻite ra, e ʻanaʻanatae, ʻaraʻara tō tātou mata, e hiʻo i te parau nā te Atua, e ʻia hiʻo atoʻa, ʻia nānā tō tātou mata i niʻa i te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra haʻati aʻe tō tātou nei paraneta. Mea ʻē te parau nō te tamaʻi, e te parau nō te mau mea ʻati vero, vero roto i te nātura. Tē ʻūʻana noa atoʻa atu ra, roto noa i te matahiti 2025, mai te ʻāvaʻe tenuare mai. ʻAhia ʻāueueraʻa fenua, ʻahia mau mataʻi rarafaʻi, ʻahia mau mouʻa, mau vāhi i ʻama i te auahi, e mea fifi atu pohe. ʻAita ānei ia tō tātou manaʻo e feruri ra, e hiroʻa riʻi ra, ā, tē taui ra te faʻanahoraʻa, e te tahi parau rahi roa, e ʻautūtū atoʻa, te mea, mai te mea ra, tē maraʻa ra te moana i niʻa, e tē vai ra te tahi mau motu, te tahi mau fenua, e moʻe ra i roto i te moana. E ʻaita ānei tātou e manaʻonaʻo ra, e nevaneva ra, ʻua faʻaara mai te Atua i te reira mau parau atoʻa, ʻia tae i te anotau hopeʻa e tupu te ʻati rahi. I roto atoʻa i te oraraʻa mōrare, i roto i te oraraʻa pae faʻaroʻo, e ʻite atoʻahia te mau ʻārepurepuraʻa. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, nānā anaʻe tō tātou mata i niʻa, ʻa hiʻo i te parau nā te Atua, tē parau atoʻa ra Pauro ē, ʻia ʻite ʻoutou, ʻo Ietu, tē parau ra Ietu ē, ʻia ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, ʻa nānā tō ʻoutou mata i niʻa. Maori rā, ʻa hiʻopoʻa, ʻa feruri, e aha rā te mau ʻohipa e tupu nei, ʻua fātata hoʻi tō ʻoutou Faʻaora i te hoʻi mai. Nō reira, te tahi manaʻo, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme, nō te mea tē piri atu ra hoʻi tā tātou hora i te hopeʻa. Nō te mea, ʻaita, ʻua ʻite tē faʻaroʻo atoʻa mai ra tō tātou taeaʻe mea Tioti. Taeaʻe Tioti, tē faʻaroʻo mai ra ʻoe? E taiʻo atu au te ʻīrava. Māuruuru maitaʻi, tē faʻaroʻo atu nei. E, tē vai ra te ʻīrava nō te faʻaʻiteraʻa mai ē, tē vai ra te hau tā te Atua i vaiiho mai i roto i tōna nūnaʻa, i roto atoʻa ia tātou nei, tei roto ia te Ioane 14, nehenehe ʻoe e taiʻo mai, nō te mea mea poto roa tā tātou e miniti toe, e 3 miniti toe, e taiʻo atoʻa mai i roto i te Ioane haʻapotopoto noa, taeaʻe mea Tioti. E, māuruuru maitaʻi, Ioane 14. ʻĪrava 27. Tē faʻahiti ra te Fatu ra Ietu, tē parau nei, ā? Tē nā ʻō ra ʻoia, e hau tāʻu e vaiiho mai ia ʻoutou nei. E tōʻu nei ā hau tāʻu e hō atu nō ʻoutou, e ʻere mai tā tō teie nei ao e hōroʻa, e tāʻu hōroʻa ia ʻoutou. ʻEiaha e taiā tō ʻoutou ʻāʻau. E ʻeiaha hoʻi e mataʻu. I roto i te ʻīrava i tā tātou atoʻa i ʻite i roto i te Ioane, pene 16, ʻīrava 33, hōʻē ā taʻiraʻa reo, hōʻē ā taʻiraʻa parau. ʻOia hoʻi te parau ia nō te hau. E aha tā te ʻohipa a te hau i roto i teie nei tumu parau nō Exodo. ʻOia hoʻi, i terā ra tau, i te mea te fifi tā rātou e fārerei ra, ʻua riro ia e hōʻē, e fifi nei faʻaineineraʻa ia rātou, faʻapaʻari tō rātou faʻaroʻo i niʻa i te Fatu, i niʻa i te Atua. Nō tātou i teie mahana, tē nā ʻō atoʻa mai ra te Fatu ia tātou i teie mahana, i roto i te Ioane te pene 14, e te pene 16, tē faʻahiti mai ra Ietu te parau nō te hau. Parau nei, e parau nō te hau, ʻoia hoʻi, ʻia vai tiʻaturi noa tātou i roto i tāna parau. E tāna parau e parau ra, e tupu hoʻi ʻoia mai tāna i faʻaue i tō teie nei ao. ʻEiaha tātou e horuhoru tō tō ʻāʻau, tā te Atua hoʻi, tā Ietu hoʻi e haʻamanaʻo mai tātou, ʻeiaha e horuhoru tō tō ʻāʻau. Nō te aha? Nō te mea te parau tā te Atua e parau ra, e vai ʻōna i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa, i niʻa i tōna mana, e Atua mana hope, e ʻua parau anaʻe te Atua e faʻaora, ʻua parau anaʻe te Atua e pāruru, ʻua parau anaʻe te Atua e arataʻi, ʻua parau anaʻe te Atua e haʻamaitaʻi, e haʻamaitaʻi ʻoia, e pāruru ʻoia, e arataʻi ʻoia, i niʻa iho i tāna parau, i parau na i tō rātou. Nō reira, e ʻoi tātou ʻia haʻapāpū i tō tātou nei tiʻaturiraʻa. Haʻapāpū tātou i tō tātou nei tiʻaturiraʻa, i niʻa iho i tāna parau. E ʻia vai hau noa tātou, i niʻa iho i tāna e hōroʻa mai, tāna i parau mai tātou, e parau tapu nō tātou, e parau maitaʻi mana hope, ʻia nehenehe tātou e, ʻia faʻaineinehia nō teie nei, nō te parau tātou, nō teie tere tō tātou, i te Tanaana o te raʻi, tā te Atua e faʻaineine ātea mai nō tātou. ʻUa oti te parau o Mōte, ʻua oti te parau o nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻua oti te parau nō terā Tanaana i roto i teie nei ao. Tē faʻaineine ra tātou i tō tātou nei tere, i tō tātou nei Fatu, ʻia tae tātou i te ao mure ʻore, te Tanaana ʻāpī tāna e faʻaineine ātea mai. Nō reira, māuruuru tātou i te Atua i tāna parau. ʻAore tāna parau e vai faufaʻa ʻore noa, ʻaore tāna parau e haere noa mā te ʻore ʻoia e tāpeʻa i tāna parau. E Atua mana hope, e Atua hanahana, e Atua mure ʻore tā tātou e haʻamori nei. Nō reira, teie te manaʻo, māuruuru maitaʻi. Māuruuru, e faʻaoti mai ʻoe tō tātou pureraʻa hopeʻa. Faʻaoti atu nei, faʻaoti atu nei tā tātou nei faʻanahoraʻa i teie nei poʻipoʻi, nā roto i te pure, māuruuru maitaʻi, pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou nei Atua mana hope. ʻO ʻoe ʻo tei ʻite i te mau mea atoʻa i roto i te oraraʻa e te ʻāʻamu o teie nei ao. ʻO ʻoe ʻo tei ʻite mai te ʻōmuaraʻa e te hopeʻaraʻa o te mau ʻohipa atoʻa. ʻO ʻoe ʻo tei ʻite mai te hāmani maitaʻi, ʻo ʻoe ʻo tei ʻite te tā ʻoe i piʻi ra mai ʻAifiti o teie nei tau. ʻOia hoʻi te oraraʻa o teie nei tau, i roto i te mau ʻārepurepuraʻa i roto i teie nei ao. ʻIa arataʻi ia mātou, ʻia arataʻi tō Vārua Maitaʻi ia mātou, i niʻa i te ʻēʻa o te ora mure ʻore. Māuruuru te Atua, nō te mau maitaʻi atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai, mai roto i teie nei mau haʻapiʻiraʻa e iritihia mai ra, nō roto mai ia te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te taime ʻoe e faʻaora ia rātou i terā ra tau. E tā ʻoe atoʻa hinaʻaro ʻia māramarama atoʻa te taipe e vai ra i roto i te mau ʻāʻamu, te hōhoʻa ia tā ʻoe atoʻa hinaʻaro e tātara ia mātou mai roto mai teie nei ao hara, e nō te arataʻiraʻa ia mātou i roto i teie nei ao ʻāpī tā ʻoe e faʻaineine ātea nō mātou. E ʻoaʻoa nei tā mātou ia e niu nei tō mātou faʻaroʻo, tō mātou nei tiʻaturiraʻa, i niʻa iho i terā parau. Māuruuru maitaʻi te Atua nō tō mau maitaʻi, tāmā e ʻoe te mau hara atoʻa e vai ra i roto i te nūnaʻa nō ʻoe, e ʻia nehenehe atoʻa e ara tō Vārua Maitaʻi e arataʻi ia mātou i roto i teie nei mau maitaʻi, teie nei tāparuraʻa, i teie nei pure, ʻia faʻahanahana i tō iʻoa i teie nei, e a muri noa atu. ʻĀmene.